Pusing gua bener-bener. Nih bini janjinya mau pulang. Sekarang belum pulang-pulang juga. Lebaran tinggal 4 hari lagi. Udah pusing sama bini, pusing sedih gua lagi. Lah gua harus akan megang duit fitrahan dia. Lagi kapan gua nerimanya? Kan anak kurang ajar sama orang tua. Aduh, kalau gua kata begana begini, begana teri. Degul. Bulan puasa, hari baik, bulan baik, lu jangan suka bohongin orang tua. Gua sangkain megang duit lu. Boro-boro megang duit warnanya gua kagak tahu. Mana nggak balik-balik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjang umur loh. Iya, Pak. Duduk. Alhamdulillah. Dari mana, Bri? Lu baru kelihatan. Udah malu nggak balik-balik. Lu juga kagak diingat sama orang tua. Orang tua makan apa kagak? Sehat apa kagak? Bener anak sama emak nggak punya pikiran lu pada. Jadi Japri kemarin nyusulin Nya, Pak, ke Mariuk. Nya tuh sakit, kecemplung. Cemplung? Lah iya. Cemplung di mana? Nah itu di kali. Lu ngapain sih, Nya, lu? Tahu lu ngapain? Yang nyusulin kagak, yang nyusulin kagak. Brik, lu denger. Lu sampein sama emak lu boleh. Bisa-bisa gua kawin lagi nih sama tukang kredit yang ngomelin gua. Galak banget itu, Pak. Jaring galak-galak kalau udah sama gua lulus. Lagian baba lagu mulu segala pengen kawin lagi. Punya bini satu ki ono pakai celana bolong pantatnya. Lah kalau pantatnya kagak bolong, dia berak dari mana? Lah kalau ngomong lu punya pikiran pisan lu. Ya lah bapak bisa baik. Mbak, ini kan ngomong-ngomong udah mau lebaran. Kenapa? Kita udah dipitrain belum? Mau belum pita? Lah, belum. Lah gua juga pitra utang kurang setengah lagi. Tapi ini gua kesel sedekul nih. Lah ngapa dia? Makanya udah pitra pakai duit dititipin sama gua. Gua ngerasa juga kagak. Terus gimana urusannya nih saya pengen pitra? Ya nggak punya duit. Ya udah jangan pitra. Katanya kalau orang kagak pitra di sonanya nanti kagak makan. Ilok. Iya. Kalau orang-orang tetangga mata kagak dibagi lu. Tawa. Aduh, gimana kita nyari ah buat pitra ini ah? Ya, mau nyari kemana? Gua lagi pusing begini. Apa ge diunder? Oh no, no. Capi dua orang tinggal jauhnya doang. Itu lu beras pitra lu udah lu takerin. Udah teh, itu mau udah beres. Lah. Jangan beres-beres aja lu. Kerjaan apa? Itu ngomong-ngomong siapa lagi yang belum emang? Yang belum mah teh dua orang teh. Nih, si Degul sama si Bapak. Nah, kemana si Degul? Kita udah kena bohong. Nah, iya. Kita cari si Degul dah yuk. Ya udah yuk, kita cari. Si Degul loh. Oh iya noh. Mana nih? Ya yuk. Sebentar lagi. Harian. Woi, buset. Untung lu kenal lu, Plang. Kagak, lu kira-kira lah. Ada apaan ini? No, ada PRT nanyain. Ini, ini, ini. Lu bohongin gua kemarin lu ya? Bohongin apaan, Teh? Pitra. Bayar. Pan gua udah titipin, Teh. Sama Baba. Ah, bohongin gua lu. Udah karena lu gak bawa maksum, lu tanyain gila. Tahu. Wah, parah nih. Baba bisa ngedumel baik nih sama gua nih. Tuh, pegang Plang. Lu lanjutin dah. Gua mau minta maaf sama Baba. Lah. Lanjut lagi. Ini Udah, Plang. Pulangin lah, gua mau ogah. Ini jadi saya ngecet ini. Nasib, emang nasib. Dik. Ya, Pak. Ini kan lu nyari si Degul, suruh kemari Ki, sama gua. Ngapain nyari si Degul? Kalau suruh orang tua gantah mulu deh suruh kemari. Ya, Jatuh lo. Ya. Baru balik kali suruh orang tua kagak dengerin lu ah. Heran gua anak. Weh, lu Gul. Ayo, Gul. Cariin bapak gua lu. Iya, gua kita tadi ketemu RT sama si Caplang. Emang ada apa sih? Nggak tahu. Lu temuin dulu no, kaki ngomel bae. Nah, gua kayaknya harus minta maaf nih sama bapak nih kalau kemarin. Kayaknya mah dia ngedumel bae yakin. Lu punya salah banyak kali sama dia. Udah temuin dulu sana. Enggak si Degul, lagi si Caplang. Waalaikumsalam. Lu Gul, nah ini gua lagi cari lu. Kenapa lu cengengesan? Lu pakai bohongin gua. Duit fitrah lu dititipin sama gua. Lagi kapan? Mbak, maafin kita, Mbak, soal kemarin, Mbak. Ya gua maafin lah. Maafin, Mbak. Maafin, maafin batu gua lu mau lorot. Maksudnya kemarin tuh kita mau nitipin duit. Mana duitnya? Iya, kita lupa. Sekarang mah gini, Mbak. Ngapa lagi? Kita kan ada paket nih di Bang Rohili. Paket apaan lu? Babu mau nggak? Paket daging, Nah, buat Lebaran. Ayam segala-segala. Ya, ayam mah kecil. Mau nggak? Mau gua lu paket mah. Ya udah, kalau mau, ntar kita ambil. Apa Nah. Baba mau ngambil? Kagak, ngapain biar diantarnya kemari. Ya udah, duitnya Ngapain, mana? Lu pakai bayar. Bayar. Berapa duit? Ya, sama dia masih ikhlasnya aja. Oh gitu. Iya. Lu baru tengah-tengah begitu. Iya. Hah? Jangan-jangan bohongin gua lagi lo. Udah sekali doang kita mah. Sekali Benar. doang. Eh, Ada kali coba. Sekali doang kita mah ngerjain Baba, nggak mau kita mah ngerjain orang Bener tua. nggak nih? Iya. Demi dah, Tuh. Lah bukan ini mah. Bukan. Mana duit gua nih ya? Nggak ada lagi. Tuh. Nah, Tuh 50 ribu itu. Duit ya. Eh, lah gua. Pamitan dulu ya. Udah cepetan tuh paketnya anterin. Ya, Pak. Anterin paketnya. Wah. Ih, kendornya anak lagunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Apa, Gul? Ambil paket. Udah jadi nih. Jadi udah. Oh, Jadi si geblek nih. Nih, kita DP-in dulu dah. DP-in. Anterin ke rumah Bapak Maksum, ya. Rumah deh. Sono. Ya. Ya, Iya dah. ini aja. Ini harganya masih kurang, masih banyak kurang ini. DP, DP dulu. Iya dah. Terus sisanya kita mau Bapak Maksum. Iya sisanya. Ini Iya. gocap dulu nih ya. Ya, Masih kurang cepet lagi nih. Gampang. Iya. Kasih ya, bye ya. Udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lumayan. Ah, gua anterin aja dah sekarang ah. Mendingan dibawa sekarang dah. Nggak nunggu besok-besok. Ah. Buset. Ya. Apaan ini? Degul pesanan itu. Ini siapa yang mesen jaro? Si Degul, katanya mesen jaro. Siapa yang mesen jaro? Si Degul omongannya katanya paket. Paket daging. Daging dari kentut. Emang ada jaro doang. Gak siapa yang doain kentut. Lah ini jaro. Baru CP gocap, mana cepet lagi nih. Wah, ya mampus gue lagi. Bikin berapa hari baru jadi nih. Daging. Udah lama si Degul mesennya. Bukan ginian. Gua gak ngerti. Tahu mantap sono. Eh, gimana gue tuh bocah itu ya? Wah, siapa yang mesen jaro? Emang gua rayap makan jaro. Gua akan taruh kan ntar bisa bareng. Ora, bawa mantok sono. Wah. Bawa mantok nih. Hah? Apaan segala? Gua minta daging, gua jaro. Jor, mantok sono. Situ gua bener-bener buset. Ampun, ampun. Kalau gitu situ gua bohongin gua lagi. Minta maaf, minta maaf. Gua kena ketipu lagi betul gua. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari grup Selang Kreator mengucapkan Minal aijin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin.